Hello everyone. Today we are going to discuss about the term-wise curriculum of class 11th mathematics and the deleted syllabus for 2021-22. So let us start with the term 1 syllabus. Term 1 syllabus first chapter is sets. So I will show you which topic has been deleted from this chapter. This is the full syllabus. Okay, and in this part has been deleted. Difference of sets, complement of sets, and properties of complement. So this topic has been removed from the syllabus, right? Everything is there. Now I will show you which topic, which exercise has been deleted. So let us move towards this is Venn diagram also there, and this is also, yes, from here it is deleted. Difference of sets. ओके डिफरेंस ऑफ सेट्स वेन डायग्राम में ही है, बट ये वाला टॉपिक डिलीटेड है. डिफरेंस ऑफ सेट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं आएंगे. सो सी ऑल दिस क्वेश्चंस आर देयर. दिस क्वेश्चन इज डिलीटेड. डिफरेंस ऑफ सेट्स 9th 10th 11th is deleted. Now complement of set is also deleted, right? So this whole section is deleted. So full exercise 1.5 is deleted, and practical problems on union and intersection of two sets, this will be there. This is not mentioned in the syllabus, but here union and intersection of sets topic is there. So that portion will be there in the syllabus. But यहाँ पे केवल जो प्रॉब्लम्स है विच इज नॉट रिलेटेड विद डिफरेंस ऑफ सेट्स. ओके, सो लाइक एग्जांपल 24 25, यहाँ पे कहीं पर भी हम लोग डिफरेंस यूज नहीं कर रहे हैं सेट्स का. सो ये सारे जो एक्सरसाइज है फुल्ली is there in our syllabus, right? So now coming to the miscellaneous exercise, the questions which is related with the difference of sets and complement, that has been deleted. For example, this one a minus b, right? यहाँ पर भी c minus a है. Okay, so this is deleted, and here also a minus b is there. So this question is also deleted, right? Now everything is there, fine. Or now coming to the next chapter. The next chapter is relation and function. So मैं पूरा full syllabus दिखला देता हूँ. This is the full syllabus. ओके, इसमें क्या क्या टॉपिक डिलीट हुआ है वो हम लोग देख लेते हैं. सो दिस इज द रिवाइज्ड वन. ओके, सो रिवाइज्ड वन में जो कार्टेशियन प्रोडक्ट है वो केवल दो सेट्स के लिए, राइट? तीन सेट्स वाला डिलीटेड है. वट एवर द क्वेश्चन बेस्ड ऑन थ्री सेट्स, दैट हैज बीन डिलीटेड. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, राइट? नेक्स्ट टॉपिक इसमें पूरा का पूरा है. देखिए, everything is there except again one topic, this sum, difference and product and quotients of function. So this topic has been deleted. So दो चीज डिलीट हुआ है इसमें. एक तो ये कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ थ्री सेट्स and the sum, difference, product and quotient of function. So I will show you which part is deleted from the NCERT book, right? So ये पूरा का पूरा है, function भी पूरा है. Wait, कार्टेशियन प्रोडक्ट में जो थ्री वाला जो क्वेश्चंस है, I will show you थ्री वाला क्वेश्चंस. इसमें ये वाला है a क्रॉस ए, राइट? ए. सो ये वाला डिलीटेड है और नथिंग इज देयर, और कोई ट्रिपल क्रॉस प्रोडक्ट का नहीं है इसमें, राइट? सो रिलेशन कार्टेशियन प्रोडक्ट में जो थ्री सेट्स का जो प्रोडक्ट है वो डिलीटेड है, बाकी टू सेट्स का रहेगा. and relation में पूरा का पूरा है, nothing has been related. Function also everything is there. Only the last, the sum, difference and product quotient, algebra of real function, addition of two real function deleted, and subtraction, multiplication, right? Quotient ये वाला delete हो गया. So this example is deleted. Example 16, example 17, right? And this example based question is nothing is there here, so everything is there. Miscellaneous examples में मैं दिखला देता हूँ. Wait, this all these are there. ये भी है, पूरा का पूरा है. हाँ, this question is deleted, question number 7, because this is related with sum, difference and quotient. Okay, division वाला. Okay, so relation में बस इतना ही deleted है. Now coming to the next chapter, complex number.
So complex number का जो full syllabus है that I'm going to show you. This is the full syllabus, okay, and the revised one, this is the revised one. So इसमें भी कुछ topic इसमें delete हुआ है, right? So see, every topic is there except the last one, square root of complex number, right? Square root of complex number, it is not given in this regular text book, okay, means regular chapter में नहीं दिया हुआ है, ये supplementary portion में दिया हुआ है. तो supplementary portion का जो portion है इस chapter का, that has been deleted, that the student can live, okay. सो इस चैप्टर में कुछ भी डिलीट नहीं हुआ, मीन जो रेगुलर जो चैप्टर में जो कंटेंट है. नाउ कमिंग टू सीक्वेंस एंड सीरीज. सीक्वेंस एंड सीरीज, दिस इज द फुल सिलेबस, ओके, एंड कमिंग टू द रिवाइज्ड सिलेबस. सो इसमें ये जो लास्ट वाला जो पार्ट है, फार्मूला फॉर द फॉलोइंग स्पेशल सीरीज, तो स्पेशल सीरीज का सम जो है ये पार्ट डिलीट हो गया, राइट. तो दैट पोर्शन आई विल गोइंग टू शो यू फ्रॉम द टेक्स्ट बुक. सो ये पूरा है इसमें. दिस इज ऑल्सो देयर, दिस इज ऑल्सो देयर, जीपी इज ऑल्सो देयर, ये भी है, पूरा का पूरा है. नाउ special series, yes, sum to n terms of special series, this topic has been completely deleted, okay. So ये सारे examples भी delete हो गया, ये पूरा exercise deleted है 9.4. and miscellaneous exercise में जो questions related है special series से, that is deleted, right. So जैसे ये question number 3 भी उसी से deleted, no, question number 3 is there, sum of n terms से related है. और कोई क्वेश्चन है इसमें, राइट, दिस वन, दिस क्वेश्चंस आर डिलीटेड, ओके, दिस इज आल्सो डिलीटेड. 24th क्वेश्चन इज आल्सो डिलीटेड एंड दिस इज आल्सो डिलीटेड, राइट. ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट चैप्टर, स्ट्रेट लाइंस. स्ट्रेट लाइंस का दिस इज द फुल सिलेबस, ओके, एंड आई एम गोइंग टू शो यू द रिवाइज्ड वन. दिस इज द रिवाइज्ड वन, ओके. तो इसमें जो लास्ट पोर्शन है, लास्ट पोर्शन, सी, इसमें ये लास्ट पोर्शन में इक्वेशन ऑफ फैमिली ऑफ लाइंस पासिंग थ्रू द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ टू लाइन, राइट, दिस पार्ट इज डिलीटेड. सो ये वाला जो पार्ट है ये भी जो सप्लीमेंट्री पार्ट में दिया हुआ है. सो सप्लीमेंट्री पार्ट जो है स्ट्रेट लाइन का वो छोड़ देंगे, बाकी ये पूरा चैप्टर करेंगे, राइट. So now coming to the next chapter, so nothing has been deleted from this chapter content, supplementary part has been deleted. So coming to the next chapter, the next chapter is limits and derivatives. Now limits and derivatives में CBSE ने क्या किया कि इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, इस चैप्टर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया. दिस इज द फुल चैप्टर, फुल सिलेबस. और इसमें क्या किया CBSE ने कि लिमिट जो है, लिमिट का पोर्शन जो है वो फर्स्ट टर्म में रखा है और जो डेरिवेटिव का जो पोर्शन है वो सेकेंड टर्म में रखा है. तो यहाँ से लेकर यहाँ तक, राइट, दिस इज डिलीटेड फॉर, this is deleted for first year but it is in second year. Now the interesting thing is that here this rational function trigonometry based questions is also there, limits के, but trigonometry has been kept in the second year, second term. So my suggestion is that कि अगर बच्चे ट्रिग्नोमेट्री पहले कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला के बहुत, इट इज़ वेरी मच रिक्वायर्ड द फॉर्मूलाज ऑफ ट्रिग्नोमेट्री टू सिंप्लीफाई द लिमिट्स, ओके. सो दिस इज द लास्ट chapter and one more chapter is there, statistics. So coming to the statistics, see, this is the full syllabus and this is the revised one. So last जो topic है, analysis of frequency distribution with equal means but different variance. So this has been deleted, right. So that I will show you which part has been deleted. So limits and derivatives when nothing is deleted, only the chapter is divided into two parts. Limits is in term 1 and derivative is in second term, okay. So now we are moving towards the next chapter, statistics. In that I will show you which portion has been deleted. ये पूरा का पूरा है, mean deviation, right, shortcut method, all these are there, yes. Now from here it has been deleted, limitations of mean deviation, variance and standard deviation, okay.
this topic is not there in the no, variance and standard deviation is there. The comparison is not there. The comparison is not there. ये भी topic है. This is also there. This is also there. Yes, analysis of frequency distribution. This part has been completely deleted. Right? इसमें coefficient of variance भी है. ये पूरा का पूरा exercise deleted है 15.3. And miscellaneous exercise में जो analysis of frequency distribution so जो related है, that topic has been deleted. So this is the last chapter of term 1 syllabus. Now coming to term 2 syllabus. Term 2 syllabus, I will tell you which full chapter has been deleted from class 11th, okay, after discussion of term 2 syllabus. So term 2 का जो first chapter है वो trigonometry है. So trigonometry में nothing has been deleted, everything is there. Only thing is that the one topic has been deleted in from trigonometric function. This is the full syllabus. This is the full syllabus and this is the revised one. Okay, so यहाँ पे ये वाला part delete हो गया. जो trigonometric solution है that has been deleted. Okay, trigonometric equation का जो solution है that has been deleted. Only one topic has been deleted that I will show you from where to where it is deleted from the NCERT. Okay, so this is the NCERT book and everything is there except one topic that I will show you, trigonometric equations. Right, this topic has been deleted. Right, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन का जो प्रिंसिपल सॉल्यूशन है, जनरल सॉल्यूशन है, वो डिलीट हो गया है. तो एक्सरसाइज 3.4 इज फुल्ली डिलीटेड. राइट, अब नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाते हैं और मिसलेनियस एक्सरसाइज में भी जो सॉल्यूशन से रिलेटेड है, जनरल सॉल्यूशन से रिलेटेड है, वो छोड़ देंगे. और कमिंग टू द नेक्स्ट चैप्टर, लीनियर इनइक्वालिटीज. सो मैं फुल सिलेबस दिखा देता हूँ लीनियर इनइक्वालिटीज में. दिस इज द फुल सिलेबस and the revised one, this is the revised one. Okay, so nothing has been deleted here. See, everything is there, nothing has been deleted from this chapter. Now coming to permutation and combination, the next chapter is permutation and combination. So this is the full syllabus and this is the revised one. Okay, इसमें भी जो part जो delete हुआ है वो केवल derivation वाला part delete हुआ है. See, only derivation part is deleted, nothing is been deleted, or everything is there, only derivation part is deleted. And in conic section, now the next chapter is conic section. Okay, now coming to conic section, now conic section nothing has been deleted, everything is there. Now the next chapter is introduction to three-dimensional geometry. So this is the full syllabus. ये फुल सिलेबस है और इसमें कुछ भी पार्ट डिलीट नहीं हुआ है. नाउ कमिंग टू डेरिवेटिव. जस्ट नाउ आई टोल्ड यू दैट लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स चैप्टर फुल है, उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया. द फर्स्ट पार्ट इज इन टर्म 1 एंड द सेकंड पार्ट डेरिवेटिव इज इन सेकंड टर्म. सो जो शेडेड पोर्शन है वो पूरा का पूरा सिलेबस सेकंड टर्म में है. राइट, नथिंग हैज बीन डिलीटेड. नाउ कमिंग टू प्रोबेबिलिटी. Probability chapter, this is the probability full syllabus and this is the revised one. Okay, so nothing has been deleted from this, everything is there from probability. Now I would like to tell you which full chapter has been deleted from the full syllabus. Right, so in the full syllabus 3 chapters has been deleted. First chapter, principle of induction, this chapter has been deleted. And next binomial theorem chapter is deleted. And one more chapter has been deleted, that is mathematical reasoning. So 3 chapters इसमें deleted, fully deleted है class 11th में. So this is the discussion of class 11th term wise syllabus. Okay, so thank you very much. That's all for today's session. Thank you very much.